Падарыць шанец на жыццё. Напярэдадні Сусветнага дня донара крыві, які адзначаюць 14 чэрвеня, у Віцебску ўзнагародзілі гараджан, якія бязвыплатна здалі кроў і яе кампаненты. Ганаровыя граматы, падзякі і сувеніры ўручылі прадстаўнікі абласнога цэнтра трансфузіялогіі, Беларускага Чырвонага Крыжа і Беларускага саюза жанчын. Сярод удзельнікаў донарскага руху людзі рознага ўзросту і прафесій. Для многіх гэта ўжо традыцыя. Галоўная мэта для кожнага — дапамагчы медыкам ратаваць жыцці пацыентаў. Донорством занимаюсь, наверное, около 3 лет, может быть, уже чуть-чуть больше. Сюда, в станцию переливания крови, можно сказать, меня привела новая профессия, которую мне так по жизни пришлось приобрести. Я стал работать на станции скорой медицинской помощи. И там очень много людей как бы говорит о донорстве, так как очень много врачей вокруг, и это как бы очень нужная, ну, полезная вещь для общества. Сдаю порядка уже 18 лет, то есть это уже где-то полжизни получается. Я уже донор компонентов крови, я сдаю плазму по-простому. И теперь, да, я это как активный донор и сдаю это регулярно. Самыми активными участниками донорского движения являются, конечно, медицинские работники. Несмотря на активное развитие медицины как науки, не создан еще искусственный заменитель донорской крови. Поэтому важно понимать, что надо не только создать хороший запас донорской крови и ее компонентов, но и активно его пополнять. Штогод у паўночным рэгіёне кроў і яе кампаненты здаюць каля 40 тысяч донараў. Сёння гэта можна зрабіць не толькі ў Віцебскім абласным цэнтры трансфузіялогіі, а і ў філіялах установы ў Оршы, Полацку і Наваполацку, а таксама ў аддзяленнях трансфузіялогіі Браслаўскай і Глыбоцкай ЦРБ.